Once upon a time, beyond the seven mountains and the seven woods, beyond the seven borders and seven skies, somewhere between east and west, was the amazing land of quarks, elephants and pierogi. Quarks, Elephants and Pierogi presents The Saw, based on a poem by Bolesław Leśmian. Idzie lasem owa zmora, co ma kibić piły, a zębami chłopców nęci i zna czar mogiły. Upatrzyła parobczaka na schyłku doliny. Ciebie pragnę, sinie jedyny, dyn moje dyny. Pocałunki dla cię, chłopcze, w ostrą stalu zbroję. Błysk, niedobłysk na wybłysku, oto zęby moje. Oczaruj się tym widokiem, coś go nie widywał. Ośnij rzezie tymi snami, coś ich nie wyśniwał. Połóż głowę na tym chabrze i połóż na maku, bo kochaj mnie w polnym znoju i wśród leśnym ćmaku. Zazgrzytała od rozkoszy, naostrzyła zęby. Idę w miłość, jak chadzałam na leśne wyręby. Zaszumiała ponad nimi ta wierzba złotocha. Poznał chłopiec, czym w uścisku jest stal, gdy pokocha. Całowała go zębami na dwoje, na troje. Hej, nie jedną z ciebie duszę w zaświaty wyroję. Poszarpała go pieszczotą na nierówne części. Niech wam moje wydrobiażki w śmierci się poszczęści. Rozrzuciła go podzielnie we sprzeczne krainy. Niechaj Bóg was pouzbiera, ludzkie omieciny. Same chciały się uciułać w kształt wielce bywały, jeno znaleźć siebie w świecie wzajem nie umiały. Zaczęło się od mrugania ległych w kurzu powiek. Nie wiadomo, kto w nich mrugał, ale już nie człowiek. Głowa dudniąc mknie po grobli szukająca karku, jak ta dynia, gdy się dłonią umknie na jarmarku. Piersią sobie przywłaszczoną jar grabieżczo dyszy. Uchem wbiegłem na wierzchołek, wierzba coś tam słyszy. Oczy wzajem rozłączone tleją bez połysku. Jedno brzęczy w pajęczynie, drugie śpi w mrowisku. Jedna noga po podlasem uwija się w tańcu, druga włóczy się na klęczkach po zbożowym łańcu. A ta ręka, co się wzniosła w próżnię ponad drogą, znakiem krzyża przeżegnała nie wiadomo kogo. This animation was based on the poem Piła by Bolesław Leśmian, one of the greatest Polish poets of the 20th century. For Leśmian, poetic rhythm was everything. Embark on your adventure with the Polish language, a universe on the tip of your tongue. Find out more about the amazing Polish language over on culture.pl and in the book Quarks, Elephants and Pierogi, Poland in 100 Words.